Baš dobro. Nemoj kočit jako. Ako neš letit do Savi. Yeah. Can you move it somewhere? I don't know where. Evo tu je. It's away from you. Neka, ajde. I think it's cool. Baš dobro letiš. Vidi kak fino ide. Viš kak fino ide sad. Kad počne padat, samo malo daj throttle. Vidi kak fino sad ide. Lako, samo nemoj puno naglo. Moraš biti gentle. Jako osjetljiv. I kako ti je baterija, šta piše? Ali će ti to biti dobro.
Lako kod mene. Da. Nemoj tako kopi. Vidiš? Vrati, tak, nazad. Bolje letiš nego ja. Ja. Viš kako sad fino. Vidiš? Super. Sad puno manje da puštaš na zemlji nego jučer. Jessica, kad počne padat naglo, dodaj lobar. Odi ovamo sleti, nemoj samo na tepih. Ovamo dođi sleti. Trotl ti nije dole. Dođi tu, nemoj na tepih, nego blizu na polako ga spusti sam. Ja, tu je. Ok, di sali. Ima, moram vidjeti, ima nešto. Čekaj, nešto sam vidio da visi. Kupio je neku konačne ovako. I da, vidi. Sad se ne vidi. Čekaj. Inspection. Ok, ništa možeš dobiti. Ok, onda moraš sletiti ovdje. Good. Good.